Yog tsis sib tau, koj puas yuav nco txog kuv tus neeg qub qub, koj hlub tso ci? Koj puas yuav paub thiab koj puas yuav nkag siab mos mos? Koj yuav phem rau kuv tus nyuam puas yog? Zoo li kuv twb paub nws ne. Koj dub zoo li kuv xav tau poob a. Me ntxhais, koj nrog koj niam ntej, kuv mus tsev xov tooj no na. Lub xov tooj tias tsis kuv lub ne, cas ho muaj Nkauj Hnub thiab Tub Feej nkawd ne? Tus pas tas ntshe Tub Feej pob, tab cas plaub hau ntev luaj ne, ho tau Nkauj Hnub cov duab thiab ne. Ub, twb zoo kawg qhov nws nco tsis tau kuv, yog nws nco tau kuv ntshe kuv hais mas sab tshaj no. Mus hais rau Tooj seb yuav ua cas no. Tooj, koj nyob tsev mas? Tub Feej, kuv nyob xwb mas, koj los? Kuv los mas. Kuv los no kuv xav los nrog koj tham peb los ntxiv no. Laib kawg mas, los, los zaum tso. Es Tub Feej, koj muaj dab tsi yuav nrog kuv tham? Tooj, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis koj hais li ntawd kuv twb pais soj Meej nkawd los. Koj twb mus soj puas yog? Es Meej nkawd ho ua dab tsi xwb? Kuv yeej pais soj nkawd los, nkawd yeej tseem nyob liaj qub xwb thiab, tab sis wb yuav ua li cas rau? Tub Feej, yog tias Meej nkawd nyob thiab ces tsam no ces pov thawj los yeej muaj lawm, ces tsis paub yuav ua cas. Yog wb cia li mus li no xwb no ntshe tsam Meej lawv ho ua kub ua ntaiv, ces cia wb mus sab laj rau kuv tus hlob lawv tso, lawv los yeej yog tub ceev xwm ib yam thiab, saib yuav ua cas. Ua li mas Tooj, yog koj pom zoo li koj los ua li koj mas, thiab tab sis puas tsim nyog yuav qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ne? Tub Feej, kuv xav mas tsis txhob txhawm maj qhia rau koj niam koj txiv lawm no, tsam ib pliag ces hais rau coob coob leej ces teeb meem haj yam kub ntxhov. Es cia peb mus hais saib zoo li cas tso, peb mam li qhia rau koj niam koj txiv lawv tom qab. Ua li los tau mas Tooj, yog koj hais li koj ces cia wb mus ntsib koj tus hlob lawv tso. Ua li ces wb mus tom hlob lawv saib lawv hais cas. Ua, neb tuaj Tub Tooj? Tuaj kawg hlob. Los Tub Tooj, los tuaj. Li mas hlob. Tub Tooj, neb tuaj no muaj hauj lwm dab tsi ne? Ub, hlob tuaj no ces yeej muaj ntag, muaj plaub muaj ntug lawm thiaj xav tuaj thov koj pab no. Ub, yog plaub tsi na Tub Tooj, muaj dab tsi los tham mas, qhov pab tau los yuav pab thiab, qhov pab tsis tau los twb yuav pab tsis laib thiab os, kav tsij tham los mas. Ub hlob, qhov teeb meem no mas yeej tshwm sim ntev kawg los mus na, tsis tau tham qhia rau koj xwb. Puag thaum ntawd ces kuv niag npawg Kaus na, nws cia tuaj yaum kuv tias kom kuv pab mus nrog nws mus qhuab qhia ib tug npawg no na yom, ces kuv tsis paub thiab ces kuv cia mus ces peb cia mus muab nws ntaus ces xyov nws tuag tsis tuag tsis paub ces peb muab nws pov hav dej. Ces tsam no nws tsis tuag nws rov qab los ces nws cia li kom kuv nrog nws mus hais, yog tsis hais ces kuv kawg mag nkuaj no na. Ub Tub Tooj, ua li cas es koj tsis noog qab noog hauv li, koj cia nrog lawv mus muab tus hluas ntawd ntaus mas? Hlob, tsis yog tias kuv lam mus, lawv yeej ntiav nyiaj tib si peb thiaj mus ho, tiam sis kuv xav tias nyaj mus ces mus qhuab qhia me ntsis xwb no, tsis xav tias lawv yuav muab coj mus ntaus li ntawd xav ntshe tuag no, tab sis tsis tuag rov qab los ces kuv thiaj raug teeb meem li no ne. Twb yog tus hluas no ntag. Ub, kuv xav tsis txog tias koj yuav mus tshwm sim tej teeb meem no thiab no, ces koj tseem nrog lawv mus ua li no thiab. Ob, yawg hlob, tsis paub li lauj, ib ntsais muag xwb twb ua tau li ntawd thiab ces tsam no ces raug tsis raug los yeej raug plaub lawm ces yog vam koj ua hlob pab xwb es thov koj ho pab kuv ib zaug thiab lauj, yog koj tsis pab ces kuv yeej kawg mag nkuaj zaum no li. Es koj ho yog ib tug phab naj ngas ces koj ho pab mus hais rau tub ceev xwm thiab, es wb mus hais txiv ces kuv mam li yog tus mus ua phim nyas rau yawg, es yawg thiaj zam lub txim rau kuv me ntsis no. Ub, Tub Tooj na, yog li ces neb ua ntej tso, kuv mus tiv tso, kuv mam mus txib ob tug phab naj ngas nrog kuv tuaj thiab tso, peb mam li tuaj tham nej cov lus. Ua li mas hlob, yog li ntawd ces wb mus ua ntej rau tim yawg tsev, nej mam tuaj rau tim na, tim Meej lawv tsev na. Ua li na, ua li neb ua ntej tso, kuv mus txib ob tug tub ceev xwm thiab peb mam tuaj. Ua li os, ces wb mus na. Ua li, ces mus neb tuaj. Ua li os hlob. Ub, tej tug na ua dab tsi tsis mam xav mam ua es tuav tau nyiaj ces mus nrog luag ua, tsam no tau plaub lawm, tau plaub ntev npaum no tsheej xyoo mam tham, yuav mus keb li cas thiab lauj. Ua li cas tej nyab no, tej tub zoo li no, puas yuav mus coj tej nyab zoo li no los tsis tsim txiaj los yuav los leg tau niam thiab txiv lub neej, yuav los tau lub neej los yuav tsis tau lauj. Ua cas tej me tub me nyuam no, tej tub no yug tau tsis muaj qhov muag los ua li cas? Tham hluas nkauj tsis paub xaiv hluas nkauj los cas xaiv rau tej tug nyab zoo no tsis coj rov los rau hauv tsev no thiab, ces yuav npau taws luaj li lauj, yuav ua li cas lauj? Yog coj tej niag nyab zoo li no los yug lub neej hauj lwm ntau tag npaum li no thiab yuav ua cas los tu tau lub neej thiab, yuav los tu tau tej laus thiab, tej niag tub no mas tsis tsim txiaj, ces yuav npau taws luaj li. Ub, puas yog txiv cem kuv ne, txiv hais li cas ne? Txiv cem kuv kawg, mam qhia maj, txiv cem kuv. Nyob kawg, neb tuaj los? Tuaj kawg, Meej puas nyob lawm? Os, Meej nyob kawg, Meej pw ntawd. Ob tug neb tuaj los? Tuaj kawg. Ob tug neb tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Meej, koj txiv puas nyob lawm thiab? Hais koj txiv thiab koj thiab peb mus sib tham pem tsev tub cev xwm. Ob tug, kuv txiv wb twb tsis tau ua dab tsi txhaum cas neb ho kom wb pais nrog neb sib tham pem tsev tub cev xwm mas? Txawm tsis tau txhaum li cas na, koj puas nco qab puag thaum ntawd lawm, puag thaum peb mus muab Tub Feej ntaus na? Os, koj ntsej muag koj yog Tub Feej twb tuag lawm ntev, Tub Feej sawv twg los cas hnub no koj ho rov qab tuaj hais thiab mas? Tub Feej tsis tau tuag hos, koj hais dab tsi li ko? Koj muab kuv tag los, koj thiaj yog tus muab Tub Feej cuam pas dej ntag ne. Kuv yog tus muab cuam tiag, tiam sis koj ntiav wb kom wb ua wb thiaj ua, tsam no muaj teeb meem lawm koj tsum tau mus thaj tsob na. Es yog li Tub Feej nyob qhov twg? Yog hais tias Tub Feej tseem txoj sia nyob kuv thiaj pom qab nrog tham lus, los yog hais tias koj xav tau nyiaj es koj thiaj rov qab muab tej lus no hais kom kuv muab nyiaj rau koj dua mas. Koj xav pom Tub Feej kawg puas yog? Tub Feej twb nyob no ne. Tus koj los? Tub Feej na, tus koj ntshe cov niag kawg khib nyiab tej tus kev xwb pob, yog Tub Feej thiab. Ntsej muag, koj puas nco qab lawm peb lub xyoo dhau los na? Ntsej muag, koj xav tias ntshe kuv tuag no puas yog? Cov neeg zoo li kuv no tsis tuag yooj yim os. Ua, koj ntsej muag koj tuag cas no koj rov qab cia sia tau cas? Ho kuv muaj txoj sia nyob no kuv cab koj nkag hauv nkuaj xwb. Txij no mus kuv coj Nkauj Hnub rov qab nrog kuv mus. Koj tus ntsej muag ko tsum khiav na. Koj khiav los yeej tsis dim, tam sim no tub cev xwm twb pov nej tsev tas lawm mus. Tus tub no ua cas yuav ua rau kuv ua txiv nyuaj siab tag npaum li no, tsis pom qab hais zaj twg li. Ntshe tau hu Tub Feej tuaj tham kom muaj pov muaj ntsis os. Alo, koj puas yog Tub Feej ne? Yog kawg mas, es koj muaj dab tsi os? Kuv yog Tub Meej txiv na. Ua Tub Feej, kuv xav hais tias koj xyeej sij hawm no ces koj txeeb sij hawm tuaj wb sib tham ntawm Meej thiab kuv tus nyab nkawd kom muaj pov muaj ntsis, xav li ntawd na. Puas yog mas, yog li ces ib pliag saum no kuv mam li tuaj. Ua, yog li ntawd no ces Tub Feej, koj tuaj no ces koj coj kom tau kuv tus nyab tuaj, es kuv ua txiv thiab nej sib tham kiag kom ib tag ob tag kiag os na thiaj tsis nyuaj. Ua li ntawd mas kuv mam coj Nkauj Hnub tuaj thiab os. Ua li ntawd los mas na mog, thiaj li tsis nyuaj. Yog tsis sib tau. Me Tub Feej, neb tuaj txog lawm los? Me Tub Feej, hais txog ntawm kuv tus tub Meej uas koj tus phooj ywg ne, nej muab coj mus tso rau twg lawm os? Dab laug, hais txog qhov ko ces tub ceev xwm twb muab Meej nkawd coj mus kaw rau tom nkuaj lawm. Me Tub Feej, yog li ntawd Meej, tub ceev xwm lawv puas tau txiav txim? Yog hais tias tsis tau txiav txim no ces ua li no, muab tus nyab thiab tus me nyuam rau koj ua tub, coj rov mus tu rov mus saib xyuas tso nawb mog. Ua dab laug, ua li ko los yeej zoo kawg mas, tab sis tsam ho tsis zoo saib ne. Me Tub Feej, yog zoo li ntawd lawm no ces ua no yog, ua tus nyab no los yeej yog koj tus poj niam los lawm ntev lawm. Ces cia muab tus nyab thiab tus me nyuam rov qab rau koj, tso koj ho pab hais es kom lawv tso kuv tus tub Meej los. Es dab laug, tsam tus me nyuam ntawd ho yog Meej tus xwb nws tsis kam mus nrog kuv nyob ne. Me tub Feej, ntshe tus me nyuam ntawd yuav tsis yog tub Meej tus pob, rau qhov hais tias thaum tus nyab no los nrog wb nyob, wb ob tug laus ntsia ntsoov twb tsis tau txog caij, twb los so lawm ne me tub. Dab laug, koj hais li koj txhais tau tias koj hlub tus me nyuam ntawd yog kuv tus no los? Yog los mas, me tub Feej, tsis yog koj tus yuav yog leej twg tus? Ua li mas dab laug, es yog li me ntxhais ne? Me tub Feej, hais txog tham txog ntawm tus me nyuam ntxhais, ces kuv ua txiv tseem muab xa mus kawm ntawv lawm. Es yog hais ruaj li cas tiag no ces ib chim neb mam mus tos tom tsev kawm ntawv los tau nawb mog. Ua li ntawd mas ces kuv mam pab hais tub ceev xwm seb lawv hais li cas. Ua li los mas, me tub, yog li txij no mus ces muab tus nyab Mauj rau koj nawb mog. Luag hais tias nce toj koj yeej meem saib, nqis koj yeej meem xyuas. Hnub no mus ces yog koj poj koj sev nawb mog, hais rau koj paub li ntawd. Ces ua li ntawd mas dab laug, ces wb rov qab los. Ua li ntawd los mas me tub Feej, koj ho mus pab hais seb tub ceev xwm lawv ho yuav tso kuv tus tub Meej thaum twg los mam ho tham dua nawb mog. Ua li ntawd. Kuv tsis mus. Kuv tsis mus, nws yog kuv lub tsev, kuv tsis mus. Tsis mus.